Nga ho kamo i 'ayaway a tapang. O kamo o singsi. Anini, miay kamo to no to'as ho. Saka ira ko kafana'an no mako to pakayniay i no o maan ko 'aol. Sanay namo o singsi konini. Tefo'. So'elin to, o 'aol hananay, nawhan, o no to'as ho. Caay kataherek ko no mako a fana'. Ora 'aol hananay, sa ko sowal no mato'asay. No ira han, alatek nano tayra to no icowaay no 'ayam ko maanan ira to falo, sadak san. Lengaw sanay to kora 'aol. Nawhan ko loma' niyam sa a misay itiya ho i, o simaanay ho ko loma' itiya ho, ano ira to ko dihong san. Kanga'ay ira kona 'aol. Tolo sa kora 'aol i, nga'ay sa ko nikisaw sato ko mato'asay sa. Pakayniay san i 'aol ko fadahong mato'asay itiya ho. Sa fadahong san o eli'. Sa cicokep san sato to 'aol. Ano awaay ko 'aol, o maan kiya sapifadahong to ya eli'. O matiraay ko lengaw no 'aol. Saka, citefo' sato kora 'aol i, nga'ayay sa a malodateng, matosanay to itira saka ko fafahiyan no niyam o to'as i ho saka. Kalodateng, nga'ay malodateng kora tefo' nira. Mafisalay nira, o ma'ikesay i, todongay to sapisanga' to loma' sa, sadak sanay to ko dihong no 'Amis itiya ho, matiraay kora lengaw nora 'aol hananay, o masamaanay a saan to kita. Sayay, o mahaenay ko lengaw no 'aol saka, o matiraay saka, ano iraay ko cicekaay a pitonay, tata'angay han. O maan kora, o maay kora pakayraan, manga'ayay maladawng no loma' kora pitonay, manga'ay to saki, nawhan o 'orip no mato'asay itiya ho, saka deng o lotok, sarariyar, ti'er sanay to riyar ko 'orip no niyam o 'Amis itiya ho ato lotok. Saka nga'ay kinisaw, matodong malatamina ita ko 'aol sa. Paloma sanay tora pitonay, oya cicekaay. Oranan to koya todongay ya, o maan koya dadangoyan hananay no 'Amis, ninian. Ya cicekaay a pitonay sanay koni saka, o matiraay sanay ko lalengawan no tefo' sa, irayay sanay ko sapifoting no mato'asay pasalil. O mahaenay kora todong kaira no cicekaay a pitonay hananay. Sapatireng to loma', sapisanga' to 'aol, sapisanga' to caki, manamaan sapikarop. Awaay ko pitaw no mato'asay itiya, pa'adap to omah. Ti'er sanay to ni o 'aol, cacad hara sanga' hara caki, todongay o kapal, todongay o pitaw no mato'asay itiya. Nira ko paysi no mato'asay itiya, sapipitaw, awaay, koh hananay to kamay ita. Paro hananay itini i caki. Masanga' to tora 'aol kora caki, o caki sanay to saka 'orip no nini o no mato'asay itiya ho. Matiraay konini o 'aol hananay saka, han saan ko mako a pacek kita kira hani. Hay. 这样而已。